Ini adalah di Hanoi, Vietnam, di mana keunikannya terletak pada sistem transportasi yang tidak biasa. Tahukah kamu bahwa di sini rel kereta api melintasi jalanan sempit di antara rumah-rumah? Ini bukan hanya rel kereta api biasa. Ini adalah jalan kereta api Long Binh, sebuah jalur kereta api yang berjalan tepat di antara pemukiman padat di ibu kota Vietnam. Di beberapa bagian, jarak kereta dengan dinding rumah kurang dari 10 cm. Meskipun terdengar berbahaya, penduduk setempat telah terbiasa dengan kehadiran kereta api di tengah-tengah lingkungan mereka. Mereka memanfaatkannya dengan bijak dan menjaga keselamatan mereka. Banyak turis yang datang ke tempat ini untuk menyaksikan persimpangan yang mendebarkan ini sembari menikmati kopi atau makanan di pinggir rel tersebut.